institution représentative composée d'une assemblée investie du pouvoir législatif, mais aussi chargée de contrôler le pouvoir exécutif. Nous avons aujourd'hui rendez-vous avec un député du Parlement de la Sarre. Herzlich willkommen. Avec ses 51 députés élus tous les 5 ans, le Parlement de la Sarre nous ouvre ses portes. Nous ferons la connaissance du député de la CDU, Roland Theiss. Le théâtre pour sensibiliser au danger de la prostitution, c'est ce que propose l'association allemande Adassa. La danse orientale à Zweibrücken, nous irons à la rencontre de l'artiste Elmira qui fait partager sa passion à tous. Et pour clore, notre labo interculturel se consacre ce mois-ci à une spécialité culinaire bien française. Nicht weit von der Grenze befindet sich der Landtag des Saarlandes. Er übt die Gesetzgebung aus, kontrolliert die Exekutive und wird alle 5 Jahre gewählt. Er befindet sich in den Mauern des ehemaligen Casinogebäudes der Stadt Saarbrücken, das 1866 vom Architekten Julius Karl Raschdorf erbaut wurde. Das Saarland erhielt seine erste demokratische Verfassung nach dem Zweiten Weltkrieg am 15. Dezember 1947 unter französischer Besatzung. Sie beinhaltet eine wirtschaftliche Angliederung an Frankreich und war eine Abgrenzung von Deutschland. Die einzigen erlaubten Parteien waren pro-französisch. Nach der Ablehnung des Europäischen Saarstatuts vom 23. Oktober 1955 änderte sich die Politik. Bei Neuwahlen errangen pro-deutsche Parteien die Mehrheit. Am 1. Januar 1957 wurde das Saarland das 10. Land der Bundesrepublik Deutschland. Mit Datum des Beitritts wurde auch das Landeswappen eingeführt. Es repräsentiert die Grafschaft Saarbrücken, das Erzbistum und Kurfürstentum Trier, das Herzogtum Lothringen und das Herzogtum Pfalz-Zweibrücken. 4 bedeutende Fürstentümer, die zur Zeit der Französischen Revolution große Gebiete des heutigen Bundeslandes besaßen. Das christliche Kreuz ist eine saarländische Tradition. Heute sitzen 51 Abgeordnete im Landtag. Seit der Wahl am 27. März 2022 stellt die SPD mit 29 Sitzen die Mehrheit. Die Opposition besteht aus CDU mit 19 Sitzen und der AfD mit 3 Sitzen. Bonjour Roland Theiss. Bonjour. Merci de nous accueillir ici au sein du Parlement de la Sarre. Vous y êtes député depuis 2022. Quel est votre rôle exactement ? Moi, je suis le vice-président du groupe des chrétiens démocrates et je suis le porte-parole, donc responsable pour toutes les questions européennes, mais aussi franco-allemandes et pour la coopération transfrontalière pour mon groupe. D'accord. Alors justement, au niveau de la coopération transfrontalière, qu'est-ce que vous proposez ici dans ce Parlement concrètement ? Donc on parle très souvent des questions franco-allemandes européennes ici dans cette salle plénière. Il y a une commission spécifique pour les questions européennes, mais surtout nous travaillons ensemble avec nos collègues mosellans, wallons, luxembourgeois et napolitains au sein du Conseil parlementaire interrégional, donc le Parlement de la grande région, aussi dans les commissions. Et par exemple, les semaines dernières, on a parlé de la prévention commune de la peste porcine africaine, mais aussi dans les mois qui viennent, surtout de la protection des femmes qui travaillent dans la prostitution ici à Saarbrück. Vous savez, la France a le modèle nordique, donc une très forte protection des femmes contre les crimes, contre les traites des êtres humains. Et on va organiser une réunion, par exemple, ensemble avec nos collègues mosellans, sur la question, est-ce que le modèle nordique, le modèle français, peut être un modèle pour l'Allemagne aussi ? Vous me disiez au téléphone, lorsqu'on a préparé cette interview, que les décisions prises à Paris et à Berlin, elles ne tiennent pas compte ou elles ne connaissent pas la situation ici, notre situation dans cette région. Ça, c'est un énorme problème pour la coopération transfrontalière, parce qu'ici, ce n'est pas seulement une frontière de langue ou de 2 États, mais aussi de bureaucratie, de règles, d'administrative. Donc, toutes les décisions qui sont prises à Berlin pour l'Allemagne entière ne prend parfois pas compte du fait qu'ici, dans un bassin de vie commun,
entre la France et l'Allemagne, entre la Sarre et la Moselle, ça pose des problèmes, ça complique la vie de tous les jours de nos concitoyens. On l'a vu très très bien pendant la crise Covid, mais on le voit dans toutes les questions de la vie transfrontalière. Et là, je pense que c'est un peu la même chose à Paris et en France. Là, notre boulot en tant que représentant de la région, c'est d'informer ceux qui prennent des décisions à Berlin sur les conséquences de leurs décisions ici pour une région frontalière qui, dans la vie de tous les jours de nos concitoyens, ne connaît pas de frontières. On vient d'évoquer la prostitution avec M. Theiss. L'association allemande Adassa milite pour la protection des prostituées et la pénalisation du client, comme c'est le cas en France. Les bénévoles de l'association Adassa ont organisé dernièrement une pièce de théâtre à Forbach afin de sensibiliser de jeunes lycéens français et allemands au sujet, notamment depuis le renforcement de lois françaises qui incitent de nombreux clients en France à passer la frontière et à fréquenter les maisons closes en Allemagne. Un sujet d'Arthur Le Golvan et d'Émilie Capodici. Für die Gefahren der Prostitution sensibilisieren möchte die gemeinnützige Organisation Adassa Initiative Feminin. Ende Januar hatte die Initiative deutsche und französische Schüler nach Forbach eingeladen. Begrüßt wurden sie von der Vorbacher Gemeinderätin Eveline Nowak und Sabrina Laval, der Direktorin des regionalen Informationszentrums für Frauen- und Familienrechte. Auf der Bühne wurde das Theaterstück J'aimerais arrêter von François Violon aufgeführt. Das durch wahre Begebenheiten inspirierte Stück erzählt die Geschichte von Sonja, die verzweifelt versucht, der Prostitution zu entkommen. Also unser Verein ist ein deutsch-französischer Verein. Wir haben einen Standort in Frankreich und einen Standort in Deutschland und machen seit, wie gesagt, 2014 Öffentlichkeitsarbeit. Und es ist immer gut, wenn man unterschiedliche Thematiken beleuchtet oder unterschiedliche Instrumente benutzt. Das eine ist immer Referenten einzuladen, die sprechen, auch Überlebende, die selber in der Prostitution waren, wenn die sprechen, oder auch wie jetzt dieses Theaterstück, dass die auch auf eine andere Art und Weise dem Publikum nochmal die Dinge näher bringen können, weil durch ein Theaterstück kann man Emotionen nochmal anders hervorrufen, wie jetzt wenn ein Vortrag gehalten wird. Das Theaterstück dient dazu, junge Menschen für dieses gesellschaftliche Thema zu sensibilisieren und sie zu ermutigen, ihre Meinung dazu zu äußern. Im Anschluss fand eine Diskussionsrunde statt. Eine Angelegenheit, in der die deutschen Schüler geübter sind als die französischen. Ich kenne ein bisschen das deutsch-französische Schulsystem. Ich kann sagen, die Deutschen in der Schule die Schüler werden ermutigt, sich auszudrücken, ihre Meinung zu sagen, eine Sache kritisch auch ansprechen zu können. Und ich glaube, im französischen Schulsystem ist es nicht so wirklich. Da hat man Leistung zu bringen, da muss man richtige Antwort geben und es gibt bei diesem kein richtig und kein falsch. Und so ein Austausch kennen die Franzosen in dieser Art und Weise nicht. So habe ich es interpretiert. Aber ich denke schon, dass sie die Botschaft verstanden haben, dieser Kampf gegen Prostitution auch verstanden haben. Und ich hoffe, dass sie das in ihrem Bekanntenkreis auch weiter verbreiten werden und darüber sprechen werden. Es war sehr gut, es war sehr informativ. Man hat dadurch Dinge kennengelernt, die man vorher nicht so wusste. In der Stadt Saarbrücken soll es bei 180.000 Einwohnern nicht weniger als 1.000 aktive Prostituierte geben. Für die Organisation Adassa stellt die Prostitution einen echten Fluch dar, denn laut einer Studie erleiden 50% der Prostituierten körperliche oder sexuelle Gewalt. Seit 2015 setzt sich die Initiative für den Schutz von Prostituierten und die Bestrafung der Kunden ein. Den Verein gibt es seit 2014 und wir haben uns gegründet, als in Saarbrücken das Bordell Paradise eröffnet werden sollte. Wir wollten dagegen vorgehen, haben Unterschriften gesammelt und diese bei der Gesundheitsministerin Monika Bachmann in Saarbrücken abgegeben. Aber leider wurde das Bordell trotzdem eröffnet und wir haben jetzt unseren Schwerpunkt auf Öffentlichkeits- und Präventionsarbeit gelegt. Sensibiliser les personnes à voir l'autre revers du médaille.
voici de retour en compagnie du député Roland Theiss. Alors, Monsieur Theiss, au sein de cette Assemblée, nous avons 3 partis qui sont représentés, le SPD, la CDU et l'AfD. Comment se passe la coopération ? Bon, la coopération entre les partis établis, je dirais, donc les sociodémocrates et nous, les chrétiens-démocrates, nous, en ce moment, en position minoritaire, ça se passe très bien, ça se passe assez bien. C'est clair que eux, c'est le gouvernement, nous sommes l'opposition, mais sur un niveau collégial, je dirais. Avec l'extrême droite, c'est plus compliqué. Bien sûr, c'est un groupe parlementaire avec tous les droits parlementaires d'un groupe au sein d'un parlement allemand, mais il n'y a pas de coopération entre les autres groupes et l'extrême droite, mais on essaie à établir une sorte de normalité de travail parlementaire, mais il n'y a pas de coopération et pas de, comment dirais-je, fraternisation avec les députés de l'extrême droite. Depuis plusieurs semaines, des manifestations se tiennent un peu partout en Allemagne contre le projet de l'AfD, un projet d'expulsion massive de personnes étrangères ou d'origine étrangère. Quelle est votre position là-dessus ? C'est un projet que les Français connaissent. Hein. C'est le projet d'Éric Zemmour du ministère de la déportation ou bien de la rémigration. Donc c'est un projet extrémiste. Que nous ne supportons pas du tout. Il y a ces manifestations en ce moment en Allemagne, un peu partout, en Sarre aussi, à Saarbrück, mais dans d'autres villes aussi. Je pense que c'est la volonté de la majorité de la population de montrer qu'on ne laisse pas l'espace public aux extrémistes, ni de gauche ni de droite. Et donc ces manifestations sont aussi organisées et soutenues par la droite républicaine, donc par nous les chrétiens-démocrates. Lorsqu'on entend le terme Orient, on ne pense pas automatiquement à Zweibrücken et pourtant c'est là que l'artiste Helene Loch, de son nom d'artiste Elmira, se consacre à la danse orientale. Elle fait des cours, elle transmet sa passion aux enfants comme aux adultes, mais avec elle, ce n'est pas que la danse, c'est l'envie de bouger et d'être bien dans son corps qui prime. Un reportage de Fabrice Breder et de Jens Scherer. Mittlerweile ist die Tanzschule Elmiras Orient mit rund 170 Tanzschülerinnen wieder gut besucht. Zu Bestzeiten vor der Pandemie waren es etwa 200 in täglichen Kursen. Doch dass die Inhaberin Elmira selbst zu einer erfolgreichen Tänzerin und Tanzlehrerin wurde, war alles andere als geplant. Elmira wurde in Kasachstan geboren und hatte in ihrer Kindheit und Jugend nie Kontakt mit dem Thema Tanz. Seit 1994 lebt sie in Deutschland. Etwa zu diesem Zeitpunkt fing sie an, sich über Rückenschmerzen und andere muskuläre Beschwerden zu beklagen. Nach einer 10-jährigen Schmerzhistorie empfiel ihr letztendlich ein Orthopäde dazu, eine Tanzart auszuprobieren, welche durch regelmäßiges Training langsam die Rückenmuskulatur stabilisieren sollte. Zufällig stieß sie auf einen orientalischen Tanzkurs in Zweibrücken. Nach lediglich 3 Monaten war sie vom Tanzen begeistert und direkt auf der Suche nach neuen Fortbildungsmöglichkeiten und nächsten Tanzkursen. Auch der Übergang zur Tanzlehrerin wurde nicht durch sie selbst in die Wege geleitet, sondern durch eine damalige Arbeitskollegin. Sie wollte immer, dass ihre Tochter orientalische Tanz lernt. Ich war aber damals noch nicht in der Lage. Ich habe selbst, glaube ich, noch kein Jahr getanzt. Und ich habe sie eigentlich nach Saarbrücken geschickt, zu einer anderen Tänzerin. Ich weiß es nicht, wie das sich ergeben hat, aber sie hat mir dann einen Raum im Verein gefunden und ein paar Kinder gesammelt. Und sie hat ja mit mir gearbeitet, oder ich mit ihr. Und sie hat gesagt, so Elena, Mittwochnachmittag ist der Raum frei, jetzt gehst du dahin, du bekommst 3 oder 5 Kinder und dann darfst du anfangen zu unterrichten. Ich habe mich gewehrt, hat aber nicht so gut geklappt. Und dann mit dem, was ich wusste, habe ich dann angefangen mit kleinen Kindern von dem Verein. Und nach einer kurzen Zeit hat sich das so ergeben, dass ich dann auch die Erwachsenenkurse gegeben habe. Um sich in der Welt des Tanzes auch als Lehrerin beweisen zu können, fing Elena Loch, wie Elmira wirklich heißt, an, ehrgeizig bei Wettbewerben teilzunehmen. 4 Jahre konkurrierte sie bei den deutschen THF-Meisterschaften und erzielte in allen Kategorien des orientalischen Tanz den 1. Platz. Als sie merkte, dass das Unterrichten nahezu all ihre Zeit in Anspruch nahm, machte sie sich mit ihrer Leidenschaft selbstständig, zog in Zweibrücken ihre ersten Räumlichkeiten und begann mit 30 Schülern. Über 10 Jahre hinweg stieg die Zahl auf 200 und der Umzug in das aktuelle Tanzstudio war notwendig. Auch als Tanzlehrerin musste man sich kontinuierlich weiterbilden und auf neue Tanzarten anpassen. Weiß sie. Deshalb wird in ihrer Tanzschule auch sehr vielseitig unterrichtet.
Also ich bin sehr vielseitig. Ich langweile mich sehr schnell mit mir selbst und auch mit den anderen. Von daher, ich springe in kaltes Wasser ständig. Ich bilde mich weiter und wir haben alles von Ballett, aber richtige Ballett nach Vaganova-System. Habe ich jetzt mal gerade Ausbildung gemacht. Haben wir modern oriental, klassisch orientalischer Tanz, Bollywood, Spanisch, mit den Einflüssen von oriental in diese Richtungen. Tribal Fusion, auch alle folkloristische Tänze, was Sie heute auch sehen würden. Die Tänzerinnen, die wir heute bei ihrem Training begleiten, sind die Perlen des Orients, die größte Gruppe der Tanzschule. Die Mädchen trainieren einmal wöchentlich. Teilweise tanzen sie schon seit ihrem 3. Lebensjahr unter der Obhut von Elmira. In einer Gruppe von 17 Mädchen studieren sie jährlich neue Tanzchoreografien ein und führen diese an Fasching, bei Stadtfesten, Meisterschaften oder auch in Altenheim vor. Also meistens ist man nervös, aber es macht dann Spaß nach dem Austritt, wenn man getanzt hat, auf der Bühne zu stehen und wie alle gucken und klatschen. Und das ist ein tolles Gefühl. Am 23. November 2024 haben die Mädchen, wie die anderen Kurse der Tanzschule, wieder einmal einen großen Auftritt in Hornbach. Tanzen ist jedoch viel mehr als lediglich eine einstudierte Choreografie. Man lernt viele Eigenschaften, die einen auch außerhalb des Sports weiterbringen, wie Ehrgeiz, Teamgeist, und man verliert die Angst, vor großen Gruppen zu performen. De retour avec notre invité, le député CDU Roland Theiss. Annegret Kramp-Karrenbauer est aussi de la CDU. Elle est à l'origine de la Frankreich-Stratégie, la stratégie France. L'objectif était de rendre les enfants nés en 2013 bilingues, français-allemand, de rendre le français langue véhiculaire au même titre que l'allemand. On en est où 10 ans après? L'objectif dès le début, c'était de créer une région vraiment plurilingue, avec l'allemand bien sûr, avec le français en tant que langue véhiculaire, mais aussi bien sûr avec l'anglais. On ne peut pas vivre dans ce monde globalisé que nous sommes sans l'anglais. Est-ce que c'est possible sur le long terme? Oui, je pense que le Luxembourg le montre chaque jour. Là, on a un vrai espace plurilingue, mais il nous faudra investir beaucoup encore plus dans les écoles parce que le chemin devant nous est encore long. Alors vous êtes franco-allemand, votre mère est française, votre père est allemand. Est-ce que les petites différences interculturelles vous étonnent encore ou est-ce que non, vous êtes baigné dans ces deux cultures sans aucun souci? À mon avis, ça crée un peu aussi la richesse de notre région, cette différence entre les Français et les Allemands, parce qu'on n'est pas du tout pareil. C'est peut-être on est beaucoup plus différents qu'on le pense parfois, mais ça c'est aussi notre force. Et la volonté de se mettre d'accord sur les questions, on ne l'est pas dès le début. Mais moi je pense ici en Sarre, mais aussi en Moselle, on peut vivre cette richesse culturelle dans nos écoles, dans la vie de tous les jours. Et à mon avis, c'est une grande source de richesse pour nos concitoyens aussi. Et pour se quitter sur une note joyeuse, le labo interculturel de Tom Koschutza, il se penche aujourd'hui, comme d'habitude avec humour et légèreté, sur une tradition française. Regardez. Le temps de Noël, on va pas se mentir, c'est la période pour se remplir le ventre. Avec tout le chocolat et les gâteaux, on n'a pas le choix. Et un nouvel an, c'est le grand choc, on pèse 10 kilos de plus. Ma résolution la plus importante est donc de manger moins. Par contre, en France, ce n'est pas si facile. Car après les festivités de décembre, tous mes amis français m'invitent à manger des galettes des rois en janvier. Ah, salut, ça va? Ça va et toi? Ça va? Je t'ai ramené une galette. Une galette? C'est à manger ça? Oui. Ah, bah tiens, on va manger ça. Une tradition qui n'existe pas du tout en Allemagne. Bon, tu veux la voir? Oui, oui. Regarde-moi ça. Ah ouais, ça a l'air tellement bon ça. Ces reflets dorés, à base de pâte feuilletée, fourrée à la frangipane, achetés à la boulangerie du coin, et j'avais craqué. Mais personne ne m'avait prévenu de ce qui se trouve à l'intérieur. Ouais.
ça. Mais t'as eu la fève, bravo. T'as gagné, c'est toi le roi. C'est ainsi que j'ai appris un nouveau mot. Le truc qui avait manqué de me casser une dent s'appelle une fève. Bon, avec la galette des rois, le régime alimentaire tombe à l'eau pour le mois de janvier. Mais là, on est février, donc peut-être que... Bon, t'as ce qu'il te faut? Ouais, et puis on se revoit en février pour la Chandeleur. Ah oui, oui, bien sûr. Allez, tu vas venir manger des crêpes? Oui, oui. Allez, crêpes, c'est vrai. salut. Ah bah non, en février, c'est les crêpes, évidemment. Alors, pour résumer, vivre en France et perdre du poids, c'est impossible. Monsieur Thaïs, merci beaucoup de nous avoir ouvert les portes du Parlement de la Sarre. Au plaisir. Au revoir. Au revoir. C'est déjà la fin de notre émission. Merci de l'avoir suivi. Merci à Marie-Morgane et Thibaut pour les images. Nous vous retrouvons avec grand plaisir le mois prochain. Tschüss und bis bald.